Kardom, jirpo lapen jirpi lapen don rap, kadokave aphan sitame, lalo pini nanglitum pen arjiding kloi pen kachetong long lake neli ning sampiklo lapen nanglitum sitame nangli ning sam-o tahai pu. Neli penang an arni dinglo video ka-upload le mate, kasalam le. Lalo lasi pini abangke langno dakji sitame, video abang neli salam detlo lalo he. Lasi nanglitum, la subscriber do-an sitame nanglitum neliphan diya tha. Neli nanglitum aphan video nangvanpi longledetlo mate video salam apor ave pen ajok nanglitum aphan lang mesen mesen video ta nangvanpi longledetlo lalo. Athe ke kopi pusi neli video salam longledetlo pulo tangte, neli ta mane inut boidet, amonit binong mate di ho. Amatsi kaike arni sitame, sai kachetiki mate kam achoklem. Athe non alom ke sai angru, kam angru binong mate di ho. Amatsi apor amatsi chelongle. Lalo he. Amatsi, nanglitum aphan, video sitame nangvanpi longledet tilo. Lasi nanglitum neliphan diya pusi ning thelo. Athe nanglitum aphan pi pusi diya chohang nangkoklo pulo tangte, nanglitum, kaike sitame bangso channel along subscribe lo pulo tangte video kimi kimi mate prekjak prekjak abostu ta theklongji pu bangso ning chethe pensi nanglitum la neli channel sitame nanglitum ke-subscribe mati. Pu-an ne nanglitum nephan ning nangchethe pen sitame neli nanglitum aphan video nangvanpi longledet. Lalo, lasi nanglitum aphan neli diya chohanglo. Neli video nangvanpi longledet apotsi nanglitum aphan ning cheringnolo mate nanglitum aphan, diya si nanglitum aphan chohang thulo. Lasi neli nanglitum aphan, video le nangvanpi ver thekthe pusitame nanglitum nang support apot neli ning sampiklo. Lasi ansi nanglitum neliphan, nang support po pusi ning thelo lalo. Athe ke neli sitame hedi neli ning hang kehang-o neli video kasalami mate neli, YouTuber thedung thedung YouTuber atum ason keklemji abang neli ning hang-o. Puvoiphit sitame, neli jakong kave pen amatsi neli pu-an sitame bor-i thekthedet tilo. Lasi, choklo labang ke. Neli sitame ning chepaningding bompo. Arji dingkloi dingkloi pen pusitame neli mentune mentune ke video nangvanpipo. Lapen nanglitum mena chingki kachethan aphan sitame neli bor-ipo. Lalo. Lasi nanglitum sitame, ningding ningjon non. Lapen kaike sitame, ningding ningjon do pen neliphan sitame nang support dunverji aphansi nelitum aphan sitame choningrilo lalo. Lasi non abangke neli, Hidipi si do, Hidipi pen non neli hem chedam bomlo. Highway lele lang hedi, lasi rong ali non neli dam bom lang. Keng pen dam mirial hedi yo. Lalo, lasi non neli dam bomlo, mane gari chonghongpo, la-an abang neli rong chedampo, neli rong abang Sarihajan mati di. Non achitim an, le-etlo don atum, helo ving nang naklo, mane kai vangve ma hedi. Tame kahelo abang kali, 1.5 kilometer vet sitame hedi dam loi lang. Tame non achitim le chodon ve lang. Tame, dam pi-o pa hedi yo. Lalo. Ning arong-o, mane di, adap thurdaphrang pen bahera nangchon hedi. Dome-pik an, ingsamri, ingsamdem, tomonso, kangsam javir, hedi. Lalo. Adap abang dome-pik an. Anerlo lote kalanglo, arni keso pen, kephang-ok pen. Kagorom di. Lalo. Lasi don atum, neli, nanglitum aphan isi choningri kangtung dolang. La neli channel komat ne jongsi akimi lang pulo tangte, neli channel aphan subscribe tha. Lapen, la bangso videos tame nangli jirpo, nangli jirpi, mate nangli don, nangli rap, atum aphan, nang share pitha, ansose, neli channel sitame angsong karlidun thekji aphan, mate aphrang kedam thekji aphan, nanglitum, nang share pibom non. Lapen neli sitame nanglitum aphan ansose videos tame nangvanpi bompo, nanglitum support jongsi mesen pulote lalo. Athema lalo monit akanghon ke kenangsot, kanghon jongsi ave pulote monit atum ajat asai le klem sitame aboi jobdet ti lalo. Lasi nangtum akanghon la-an sose si kenangji, an sose si arlu nanglang. Lalo di, lapen, Neli ithi lam ningje thuji. Lapen nanglitum jongsi nanglitum ta nangli YouTube channel do tangte, nanglitum a-YouTube channel sitame amen nangchethannon, la comment along neliphan nangthandunnon. Lasi jongsi do pulo tangte nanglitum a-channel sitame neli nanghumpipo, lapen subscribe pipo, lapen nanglitum a-video sitame pachethangji aphan nang share pipo lale. Lasi neli channel sitame nanglitum subscribe lang pute subscribe non, lapen nangli jirpo, nangli jirpi, lapen nangli don nangli rap sitame share ponbomnon. Lasi itum Karbi jan le haihui ra cherapri pulo tangte anut kaprek akhei atum ke itum aphan raprilo. Athema itum chechinilo. Karbi akhei aphan ke madu akhei sitame kedongrop, keberop lale di. Lasi methang akhei atum jongsi chinghon thekthe, cherap thekthe pulote bang kaprek akhei mate bang kaprek ajati atum ke ilitum aphan nangraprilo lale. Lasi itum Karbi hijan si kacherap nangji ke akenangsotlo. Alo, lasi don atum, neli channel jongsi nanglitum akimi lang pulote non ma subscribe non lapen share non lapen comment nangpidunnon, nanglitum jongsi channel do pulote nanglitum channel sitame neli nanghumri phitpo. Lalo. Lasi kacherap abang tengne nangnelo. Nangliphan ta neli nangrappo, neliphan ta nanglitum nangrapmon. Lalo. Lasi cherap cherap mang, cherap cheraplo pulo tangte itum ansose si angsong arlu thekbompo, ansose si itum thekchinibompo. Lalo, lasi neli kachiningri lamthe abang lalo. Neli ning kaiketa do. Athe Karbi akhei atum ke anuttin ta kethek-o pen le ajat ason sitame keklem kali. Ma kechok-o pen le ajat ason ta keklembom kedambom kali. Thekthedet pen sitame kabor-idun, chokchedet pen sitame kacharlidun, lapusonsi do. Neli penang an sitame ne channel aphan sitame neli akimi akimi atum aphan ta penang an humriri, lapen penang nang an ke neli subscribe dun. Lapen neli mat sitame comments along pisi new subscriber lang ho. Korte mate arloso atum sitame neli channel sitame nanghumri tha, nang channel sitame neli subscribe lo pusi neli penang an amonit aphan kipudun do. Lalo. Sitame kisuman amonit ke bangso a-comments neli kipi pen neliphan ne reply pili dam ta do he. Tame ning oi-e sitame isi matha damlo pute Karbi hijan ke nangliphan ta, nangli ta kerap si kar-i, neli sitame kerap si kar-i. Lahai pen matha damlo pulo tangte cherap seroi nangji pusi kadokave mate madu sitame matha nangji Karbi hijan an ke pusi neli ning pen abang ke mane ningjelo, ningje ingtunglo, ma ningjedetlo. Kadokave sitame comments chetheklok pen sitame reply abang do nangji lalo hedi. Lapen isi kerap kachohang pulote hala neliphan si kerap nangchohanglo tema pura hala sitame kerapji aning abang do nangji lalo. Tapi kisuman atum ke kerap chohangdet aphi sita lahai le phangphung bat de. Lapuson atum ta do hedi. Lalo, neli penang an chetonglo lahai sitame. Tame lahai ke ning oi-e he, madu aphan tame ning oi-e. Tame isi kepachini kangtung mate kachini nangji kenangsot ke lahelo. Athe ili hijan cherapre pute madu ta nangrap abang avelo mati. Lalo. Laso aputhak abang si neli sitame nanglitum aphan nangchethanlo. Neliphan sitame nanglitum comment ne pinon. Jongsi nanglitum ta channel do pulote neliphan nangchethannon, che-support seroi nang. Anlote ilitum sitame keklem kedam tame ansose chethan ponbom nang, kethekthe along sitame charju charju nang. Lalo hedi. Inutvet ma hedi. Dam loi loi de nangnaklo. Penang an damlo. Ikeng arjak thoro ibang thusip nangnaklo. Lalo he. Tame non abang eli hedi. Highway lagi lelute gari chonghongkokpo, gari dun pho ancholo ke. Lalo. Boider polo hedi, masi methang ta gari ta avedet ke ya. Masi keng dam nangrelo. Lasi pini video ke lapu-an le ingtonkok nang ho don atum de. Lasi mo kimi kevang thuya video le nangtum chonghong thunon. Lasi ne kimi kevanji aphan sitame neli bor-i ponpo. Lalo he. Lasi pini avideo ke lapu-an le ingtonkok nang, nanglitum ta dome thakme, lapen ansose nanglitum tame belek belek akam sitame keklem thu thekji aphan neli sitame arnam hirjume nanglitum aphan nangpilo. Pen nanglitum achannel ta do pulote ansose pangdang thu nang. Neli sitame nang share pipon bompo. Lalo, neli channel sitame nanglitum tengne ri non ke share, mate comment, like abang ke hedi. Lapen channel ta kimi nang mate subscribe phit phit non. Lalo, lasi pini video abang lapu-an le ingtonkok nang. Mo kevang thuji video abang le ako ilitum chetong thu nang. Lapen neli bangso video along kaningje kechokche do tahai mene, lasi nanglitum diya pu pusi neli ning thelo lapen nanglitum aphan sitame nang diya pu pusi neli ning the parpiklo. Lapen neli methang sitame kechokche kelele doji abang neli sitame chechinilo. Lalo he. Si pu-an video pen le pini abang ingtonkok nang.